Ipaprank natin si Bella. Kalaman si prank. Ayan. Bing! Lang! Halika na kayo, tuturuan na kita mag voice lesson. Dali na. Opo. Dito ka bandit. Yan. Sabayan mo lang sa papa. Dito ay mahulog yung cellphone. Sige, sabayan mo kayo para ma-practice ka nag-sing, ha? Ganyan lang ganyan lang. Do, re, mi, fa. Ganun. Ikaw, sige ikaw. Do, re, ganyan ikaw dapat. Do, re, mi, fa. O, ikaw. Ganyan o. Do, re, mi, fa. Try ulit ha. Try ulit kasi. Do, re, mi, fa. O, ikaw na si try. Try pa o final na? Final, sige. Do, re, mi, fa. Ay! Kalamansi! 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 Asim. Sabayan kasi